Fáilte rúb go clár eile go plaic. Is bise barista na Gaeilge agus tá maint hart is Skype Gaeilge an seos an siúd. Chomála bheith trí eile bheith siúrú cúpla euro Deochadh. Nis chlár an léineo feicimid rothar ard luas ar garún rua, cluis muid orán faoi Gamhna agus go leor eile. Ach ar dús síos ding cos clada go gahamid súl an farige. Nu mestu bín áige a gistam. Ga go méid saine. Well, hello, Langa. Sha cloit hem ar sgnoch ba? Moes het te aan water. Agus cáisteach blas laucha má fer. Ich ní má go bí móra bheith rúmine. Nach is sé bín sin go chundú ar a géitín? Sí. Ach tá bheanhach go donna tína an gCeathrú. Ach no, móra bocht. Móra céirt? Móra bocht? Móra wacht. Oh. Tikim. Móra wacht. Móra wacht. Ach Martin bocht? Wel, moest je het zeggen, dan is. A tú géir Polaitíocht? Is ban í móra. Agus is focail Baininscne ein tanna móra agus well tá sin éasca. Ach cecha mé sam faoin na Foghlaim. Nú ní bhím se cuoinú ar inscne na bhuachaillí má caint. Cibí rud a hagan amach mo bhéal, tagad amach. Moest je het wat is voor alles het veel chursaí grammar die na maar cheapan tú héine. Agus bar dear tú héin, en begin de hagan amach as de bhéal. Sin a hagan amach. Mar sin éist go cuaramach le na dagan amach as de bhéal. Ach, bhéit me muí ni bheith am as chollthirtaí ar an smach. Tá an tuiscint i caintúirí maithe Gaeilge inscne Foghlaim. In gáin is so péine. Fáin go bheic tú. Cé acab seo tá ceart? An isce nó an tuisce? An tuisce. Chóirinn se tír bh ngotan sin. Agus an ceartad. Tá an focail isce fhirinscneach mar sin chuirtar tí ribh an ngota. Ceann ar inis amait. An áhain nó an táhain. An áhain? Bina maiall gur focail Baininscne é áhain? Sin go tíireach é. Ceann ar inis amait. An áirige nó an fáirige? An áirige. Chóirinn se sébún sin cínta siúrailte. Mas agus an ceartad. Tá an focail fáirige Baininscneach mar sin an áirige le sébhú. Ach tá an focail feirmóid fhirinscneach mar sin an feirmóid gan sébhú. Agus in cheist dearnach anis. An tláinte nó an sláinte? An tláinte. Chóirinn se tír bh sin. Ach, an solas? Ní chóirinn se tír bhuachaillí sin. Nu sé gléan tú ghfuil curamachad chursaí grammar na Gaeilge, ha? Bhfuil credim go puinte. In áirí píre, bím se go mo cheistú hain I gúnaí go mo chráhain. Chas gláir a sin, ní bheith tú cínta siúráilte go chláirt. Agus, scaití, ní bheith clúad faoi inscne Foghlaim agus an sin is féidir leat súl gasta a cha a bhuachaillí. Súl gasta? Is focail Baininscne is súl bíchasad agus mar sin caithfar sébhú a chur ar an nátíocht. Mu sé legad sinní lena. Seo goid. Tá má cínte go rosagaí gur má mícheart nuair a luma an fáirige ball. Ach sin ní chreicte sé teanga tá tú fólam in gána sa téine. Ach, ní bheith freagra ag do chlóir se gúnaí, agus mar sin nábíoch drogalairt Foghlaim úsáid. Nis mar a sundúil le físeáin mollscéal is scéalta faoin na cantar ghailteachta tá faoi chabadéal acu. Agus tá má cínte go manis besprí as a gceann seo. Marcas agus éangas as a garún rua, agus fáin go bheice sib an tarú a dhéanann siad go ná rothar.
Living the petrol bikes when I just like you have a bicycle as engine or HECCs kids you have to follow for to the shape in way. That's simple. That's right. It's good. Well, vision to communicate. Not vision to this kind of create. Well, a bicycle shop for me. Polaitíocht Gaeilge Facebook page. Agus we Micheál Ó Ciaraidh, you know, Shan motorbikes we have fado. Leis no routing charge via pedal start. Film like a branch of cruise machen engine tomorrow. Tá bugin clacht amsa well done. Ní mór an. Chillan kids project smoothing in Irish can more. Be come a piece nish her trail le hook tuscas in rock come a job captain ocean no British. A lot park hopefully be trailers are ratey. Agus be town mini jigger like a rasut. Agus be a ermako agus be a hooked up gun bicycle chin. Be a told she's a baile. You may float more arms customer here be ma. Just air bicycles costume. Leprechaun. Wat sweet ik die so die. We zien hier aan ouder there's maximum we gaan zeggen we pas met die. Ja, zoals me try to figure out mag ik het Engels sporting is maar sporting. De petrol like sportings. Is maar one digger and stuff so. Maar wel wel het tool digger bug. Like you just start on pedal le tui. We have turn it over lots of. The HCC's engine shot on carburetor shot so go on petrol. Agus an air mixer a Irial was a seach chop. Agus an spark plug chop. The spark plug operated to the magnetoid it operated an engine. Magneton has been checked for electrical currents agus current could in spark plugs causing just spark just petrol sparking boom through pistons for the chain give off the chain. Agus the feature engine for set air horns cuz how much in so this column go might see especially stop loud first. Kom maar sticker chop. Laat kind of maken zat, kom als je gewoon een channel plaatje, dan je channel stick dat ja. Ja, maar zo'n channel plaatje. Basket more. So nee, gewoon zo. Dixie was, juice hazards. Fire die battery. Je toch wel gaan De hopefully maar beetje zo weet is gewoon wat best smooth. Ish, cappuccino. Son. Waka Joe. Ní bheith stop go Joe leis an rothar sin. Waka sib cecho sciúil is a bhísead leis an rothar. Agus cecho sábhainte leis. Tásúilm go réidir go mála blá le páric. Ba bhrí anam gamach an fráid sin feici am. Well inis, tá se ná am sa blogam caffí bheith am chum hain, má go muid goil bise fóglachta be go bheith. Mar se begar níos mú go na míranna seo eáil tá siad ein hiamh gréasáin fólam TG Ceir. Feici me fián gá vandership. Slán damalín. Slán. Fáilte reis go pleic. An chlár na mleanimúid a chud gon stór fís an telefáil fólam TG Ceir. Nis chum tús na páirte dó le hóran. Agus seo óran faoi chalínóg go leach dúir deir go gána. Sin focail eile luí nó bó óg. Agus seo agaí Madelyn Monaghan agus í chasa go passionanta. Gauna, Gauna,
maidin haurí ag dás na banta Fighter dom canna is fighter dom borach is fighter dom seach in a grid machwyd wachter Kjolda sin a crinja vas i'r chwr im a chlosa sgur vinja lums a gifnach na moig jacht kun boala na gauna na bona hallelujah na gauna biad e barlum hallelujah na gauna galabana na gauna maidin hauri ag dás na bonta An des fad. Is minic a chluistear an tóran sin agus a castin níos tapúla. A camará gur haine leagam Madelyn go mórlam. Is brálam ó chuí go dtugann sé léargus an síl san nám fadó. Nis, tá sé námain ai a thuirtear inis fital go gasmuid leis an mleach duine ildánach sin Colm Bó. An chuma gúil se an ísle brí faoin rá. Mestu mé ein leis an rá ag Colm Bó I gás an léin, jo? Ihe grúma a bhíontaí, bhí an bháisteach ag batrál na háta, se. An sleis báistí nach íon túair na fin agus seo tuisc nach bhfuil na boxa go néir chothú. Bhí cuasaí meall, róbheall. Agus bhíos ar nos cearcar ghar géirí ólas dá hís ag an deile aimsiú. Lulu, dál féis ceart. Susie, ágan í teachtracht. Bhfuil tú cinnte nar gléagaine, agus an desca géim faointe? Leras. Reis. Ní cinnte tá cearta leras agat ní raibh sé sin a gceiste gom. An seoig mé rud ag an díú faoin rá. Tám se críoch na leis. Finito, capútnú, mac a sushi mar derna sepánic. Nú beidir go bhfuil cíl ag an teí leis sin. Énos, níl flex a grá ag dímá, brón agus gealantí brista. Atmosfér sonna go hatmosfér uagnach. Blas, searbh, fága I de bhéil. Sin é, tá críoch na gom leis an grá. Nadidir bhfuil finúla séarnach. F. Deochadh Dorais le Alba ní Chearbhaigh. Ihe an céad hála Flashes saora de bhéal é géartha nós na gaotha Bhís ag amacht tír ó thuaig is mise siróheas an drochid dólas an brain bhílte de gharm de húl ach le séad an searbh síbe chun gach galúnt go bhilfar leis na fánlóga. Ach níos measa a bheith sé hééis a dáin sin, dá an áganne cear go leor.
agus an fille a chur síos ar a gráheall scopa leis, agus í fánach go bhile se leis na fáinleogaí. Ach ní dóilm go mé gráheall fille go Colm Bó le fáinleogaí. In dochar. Baineart cásnaí ag amach an seile nach chuneal glách. Tá beirt hádáine se sí síos am an córa. Measú an nainásib an fear aimsire seo atá na hí síos le Micheál Ó Ciaraidh. Fear ildánach tá Harbheith dóch I mé feriste faoi láir. Irial. Well, Machara. Trasú aca. Agus tú hain, yeah. Gutse te aithniú wai ógamsa artsa le blianta fada anus ag dóibh siúd nar hula fud. Curda hí nachni dal. Yeah, well, it's Micheál Ó Ceallaigh, ón Rang ó Gónach, hís ag náltacht fertláirige, ó hóchas mé, an ghailtacht is lú, ha mé niscar fóm I mé firste le blianta beaga an nóas. Is tócha, ha mé gobar nisle glór an Gaeilge, I chur cuasaí Gaeilge chun ceang ag globanna chumanló flas Gaeilge, huaisceart na tíre, a chahanna gomsa ortsa mar bhí me a gobar mar aimsire go bhuain in TG Cahar feag le blianta fada. Déanam pís in is fósa sin aimsire agus bhí déanna chlóracha telefíse de TG Cahar agus BBC Gaeilge sa sé chunta agus chumada sin thuma mar chrochtar a sport in is ríist. Nachmíonn tú gafa le chuirsaí sport agus chuirsaí ibre tas up an ggóil ansam agad a gursaí polaitíochta, was sin fair? Yeah, sin fair bhí is stocha ó bhí mé ó bhí saime gom sa polaitíocht. Is aspa first mo bháin, so is caiinam san na triblódín ar bhí sé de siúil, is caiinam an siachán ar hána sé, go dtíon túisceart chomá. Agus spóch mar chuide sin sa bháisteachta dhéon mé san ollscoil, I ní greibh an bunichéim den polaitíocht agus stairdeanta gom, dhéon mé polaitíocht idirnáisiúnta agus Spáinis. Rud atá testáil bhfuil gacha le lás an áit seo, mar nuair se páirteach le club an bhfuil, díl se thóirí agus náisiúnathe, agus cad bheith godáiste sin dáthaíomh a gcónaí, so brechas a díogur dhéon mé mar bíonn se testáil. Ag brathnú siar mar sin is tú chasar óg agus ag Janú Staidir ar an fallachicks nó scoil ceir go ddír go bhí gceis leis. Well, ha fósóg over héan, agus ifir dó, nuair bhí me óg, ma fáiste. Níos óg? Yeah, bhí bhfuil gcónaí bheith ag gobar sa stáitservís, rud bhí ridí eisteach ó bhí me hapil de, bhí bhfuil oibrú sa rainn gnóthaí achtrach. Nada cén fá, bhí bhfuil éadú stócha. Ag an nám. Agus an son, dhéon man bunchéim, dhéon man céim an son, agus sinna bhí bhfuil me gcónaí, chum isteach den chiadóir insanáid go raibh ag iarradál, chun postáil, agus an hiigme nach chuise testáil. So téirgadí taithí oibre. Tá sé táhaachta. Gotcha, bhí bunt agad sa fásta dréir mar hiigimsa leis an Taontas Eorpa. Céir de tharla in sin, céir de bhí gceis lei sin? So bhí sé sin mar chuid an post, nuair bhí me sa Ryan lí agus ceirt a bhí ann ag an nám, ha sé begáí nethar ó hin. Bhí óchtarántocht an Aontas Eorpa, cóir an Aontas Eorpa, rud olmhór a bhí ná, beidir nach digig formhór de riine sin, but bhí muide I gceannas ar chóirsaí in san Eorpa ar feadh sé bhí. Agus ó héamh na cruinnithe olmhóra ina bhíon na páirte ar fad agus na tíortha ar fad bailithe, bíon tusa mar hir I gceannas ar cad go dtíorach mín tú díortha ar. So bhí sé anna haimúr agus bhí rudaí a dhéanamh ag an nám, agus is tócha implachtaí ann den gná daine sláán, bhhain ó méid a bhí siúda gom ag an nám. Ach dachu tú de in sin is tócha an sin ó a bheith díiriseach ar an fallachig, mar nis tá díiriseach ar, well, mar chuid dit an fóst I gursaí aimsire. Bhí ahrú bhfuil olmhór a gceis sin in mar Yeah, well a rísne bhíon fóstar fád. Agus bhí me sé déanamh chlár an seanós, agus taispáin sin tácht a hála sin Gaeilge. Me déanamh chlár an seanós sa saoránaí me is is rís troch aránaí ar hása. Agus me déanamh chlár agus chunig an bás a hágaing ta bhí de TG Cahar an chlár sin. Agus dúirt si ban me tréad san áid sin mar aimsire. Ach nó níor cheap me go mbeidh ar an deadafís riamh, ach an son is tócha Somália há grúpa ar bhanam Nematán, Dennis siad san an sport ar fad the TG Cahar, so cían lads ógan rugby san amáidir an ped, ha siad san lárnach an anachchuid de sin, agus bhí ón tús the TG Cahar ar nás na nóchadaí. So bhí dína mór haimpar a bhí kind of
páirteach leis na meán. So marach sin agus go raibh daoine haimplar an bhí páirteach na meán, ní reinsisteach an réacha. Ach just bhí an tálam, bhí taithí, bhí colcaharacha, bhí cuasan Dorais, bhí lárnach sa telefís agus dúréidir ní bhí na haibtíirteach is go náfás dán ag deir an lé agus ráid tú a daithí Fiúan má há tú cóhalaach a go tús. Ráid tú a daithí tóg sé ráint ama ach is post deasa ha an bún an tíle daoine nua, bín rodí nua tarlú a gachal a lás. So post deasa bhí an, so chum eilis? Tá agus bíon muid gafa mar airní le chuirsaí amstra is a tíir seo. Agus nuair a orcamsa ar an nuach nuair a éismse leis I gcónaí Lordshire faoi na tabbaistí dón de athrú airad sin, tá sin go mór war meile fabal le an thura. I dá waralsa an bhfuil tusa burtha faoi mar hapla athrú airide. Well, beidir nach digan tus é seo, beidir nar ort me le trí a bach fi mis begáin crackáilte nuair bhí meachtiag, fós crackáilte, agus chum a haimpar ar fortláirige carcha agus ciarí le fógra mór orm a rá chur stop le athrú éráide, scrite ar a fógra. Podig me graingraf. Yeah, so bhí mis lárnach sa rád agus bhí seanna háachtachtú ag an am. Agus a sé fóstáchtatom, is tócha a féchan deir chóirsaí aimsre inis nuair a mis go leis an aimsre le beidir 7-8 mbliain. Agus gach cúpla mí catú rá chun seocht níos airde ná mar bhí riamh. Tá spéirling in ag teachtaí éire. Ní raibh spéirling ag an riamh. An téanrad a há an spéirling ná nuair bhín seocht an isce ag méid áirithe agus níl mór an gaotha séide tosnó ag spéirling. De an nach tarlíonn sé sin ó yes, agus ten siad a díon íorthar amach dtí Micheál. Searad nua a bhí an níor hála sé riomh hanas, sos léir go bhfuil sé tarlú, ní bháin go gcéann tú is sin ó hebh an éráide a chu hebh san aimse gach ile lá, cíann tú go na teocht sin níos airde san sarda. An is tá cóíart sa mé firse alín mar tal feáil, Tá an túfas ag tarlú sa cantar seo a dtíh an céige déanach bhfuil agus tosta thar bh gníomhach agus gnóhaach in achan cilín páirte sin. Ceir tar siú agad Anna chuid, níl mór an daoine ón Gaeltacht an sáhaint daoine chuning ach go háir ón neisgurt, tá sé chuna eisteach a ghfuil mé héanaan sa bhíon an táil armsa go bhfuil mé ábalta le 7 scoilena agus is tócha taispáintómh go bhfuil gailing chuig mó nán, gailing na ringe ann agus roiint árántí a hairt dus na scoilena is deasan rud é sin. A fudfad na carach tá abheocháin I dúsgurt na carach, cha sé denise gur meánscoil hógan sa túsgurt, san íorthar cha ceathrún Gaeltachta, a mis sé gobar an son leglóir na Gael a faoi láthair tá meánscoil ann, hína chiad bonscoil Gailinge ann ar bhóthar cheoí, sa deisgurt tá dréhead a déanamh annachchuid, tá níos mú bonscoil an áscoil tigónaí, agus fiúin an sa san íorthar. Áit na raibh Gaeilge le tamrú fada seachas beidir duine bheirt stig sa trá geabhar díreach té fiordóin an sa. Cha sin is oscail teach le áitlinn de Irvine an son, cha átar bhain an toras agus stig an toras cha siad múna Gaeilge de díl se hóirid an chuid is mó. Nó daoine nach bhfuil éon chreideachá, agus daoine ná tháinig ó chúlra catlicach nó cúlra náisiúnachta nó cúla éir nach pérád go míon rá. Agus tháinig céitaice stig an son. So tá abheocháin maidreach a tarlú, ní bháinna me firiste ach fud fad sé chun é in nire or dvacha cúnta an dón I iadalaigh chun an éigerána. Is bálam beirt eiceáil a córá le cupán cafaí. Nach ildánach an leid a Irial Ó Ceallaigh. Idir amsir, óranlaocht, agus a méid obairte séile le glór na Gael. Ach léironn sé nach an bór a dosín tú machir agus tú freastal le a goláiste an bór a chas tú leannacht. Agus cáirinn an taithí a anspa na bódí se ar fardlainn an intíní an na suas. Mas míon rib leannacht a réidir se bólam, is féidir lib súla chair a bhí seán sin a ríist ar híomh gréasáin fólam TG Cahir, chum má le gach mír eile tá sa stór staid ar ein. Féidir si bud i leannacht ina mé an hóisiilta chumá, tá muid ar X, Insta agus TikTok faoin einem fólam TG Cahir. Gaeilge web is leannach I bud. Well, sinna bhfuil weimse go agrán seo go plac. Go dtí go gastar ar I chéad a rísmuid, chuinnig I placa ólas le fólam TG Cahir. Slán go fóil.